clywed arall ffwrdd a Sam yn ei injan gwch fel fflam. Gyrru achub pawb drwy'r ffro, mas o'r tŷ neu lawr o'r to. Edrychwch cofyn ddod, Sam Sam Tân, achos helpu pawb i'w nod. Sam Sam Tân, does neb tebyg i ti, ar o'r ein pentre bach ni. Does dim ots ble fyddwch chi, mewn pwllti neu fyn fri. Fe ddaw Sam a'i gryw ar ras, ma' nhw'n siŵr o'ch cael chi mas. Edrychwch cofyn ddod, Sam Sam Tân, achos helpu pawb i'w nod. Sam Sam Tân, does neb tebyg i ti, ar o'r ein pentre bach ni. Mae Sara, streiciwr newydd Pontypandy'n penio'r bel hyd o'r twmpath gwahaden ac yn saethu. Mae Jam sy'n gwisgo i geinfed capi Gymru yn ei harbed i ysmydydd anhygoel. Smo hyn yn deg, wy byth yn cael gol. Mae'n anod, ddim heddi maen nhw'n casglu sboriel. Fyddai'n fwy o sport os yr agor ni ware. Dyr ymlaen, gad i ni weld Wncl Sam. Ymerfer oedd hwn i fod swyddog Cridlington, o'ch chi ddim i fod i gael eich braich yn sound? Na, sir, wni, sir, ond nath y peth jyst digwydd, sir. Sa'n llonydd, Elvis, gawn ni ti mas o fyna nawr. O'r gore, bwriwch eti. Cŵl, Wncl Sam, allai i gael tro. Na chi wir, Jams. Teclyn i achub pobl sy'n mewn perygl yw hwn, ddim tegan. Allai ddim aros i dyfu lan i fod yn ddiffoddwr tân a defnyddio hwnna. O'n llaw fach i. Nawr te, Sara a Jams. Beth i chi'n neud fan hyn? Chi'n dod i war y pêl-drod, Wncl Sam? Mae tîm Cymru angen rhywun roi tân i boliau nhw. Mae Wncl Sam yn cymryd rhan mewn ymerfer cymleth iawn. Bydd rhaid i chi feddwl am rhywbeth arall i wneud. Fel beth? Wel, pan o'n i'n fachgen bach, o'n i'n Hela dinosaurs. Dyna chi, hela dinosaurs. Nag o'n i ddim. Dwi ddim o'r hen a hynny, Cridlington. O'ch chi siŵr o fod yn neud rhywbeth defnyddiol, ydwch chi, sir? Oedd o'n siŵr. Cerwch chi i wneud rhywbeth defnyddiol. Oce. Cymwch ofal! Amser un, bore fyddai'n chwarae hwn ar y traeth yn hael poeth a caribi. Wel, nid ar yn hebo ti gobeithio, Meic. Mandy, brecwast yn barod! Mandy! Brech yr ieir? Fedri ddim mynd i unman am o leia bythefnos. Na! Ond mam, beth am ein gwyliau ni yn Jamaica? Bydd rhaid ni ganslo. Ond ddydwch chi mod i'n cael mynd i'r Carnifal? Bydd roeddech chi'n ar y mynd pan byddwch chi'n fach? Bydd rhaid i ti aros tan blwyddyn nesa, Mandy. Tyd lain y mechan i nôl i'r gwely a chi. Hei, Mandy! Mandy, oi! Gynda, Mandy, ni ar yn ffordd i wneud rhywbeth defnyddiol. Ti moyn o gyda ni? Fedraim, mae brech y ieir arnau. Mae hynny'n golygu? Fedrai ddim mynd i Jamaica. Fyddai di colli'r Carnifal. Rhian a ti. Der ymlaen, Jams. Rhaid ni wareb yn ein hunen. Ydy hyn iawn? Mae di siomi, Meic. Os rhywbeth ydyn ni'n neud i godi chalw ni? Wel, os na fedrwn ni fynd â Mandy i'r Carnifal, fedrwn ni ddod â'r Carnifal at Mandy, ynda? O, ddim heb help. Helo, Bella? Mike Flood? Sgynnoch chi risetiau o'r Caribi? Oes? Gwych, ynda? Edrych ar y sbwriel, pwy allai fod i adael yma? Sa'n gwybod, ond i di ffindo rhywbeth defnyddiol i wneud, mae hwn yn gyfle ni ddechrau ymgylch cadw'ch Pontypandy'n daclus. Syniad da, Sara. Gwyliau, Jones!
Odio, mae'n rodi sownd. Paid symud. Falle bod y got di torri. Sa'i moyn dy adael, dim o rai ni gael help. Mae'n oce, Sara. Wneud Carlo gada cwmni fi o wneud I boi. Meic, bydd yn ofalus. Gwylia beth ti'n neud. Shhh, cariad. Be da chi'n neud? Dim byd. Rwan, Meic, a un ola balŵns o Trefor. Balŵns, brydbanna, bwyd. Mae popeth gynno ni. Ond be am y gerddoriaeth? Benissimo! Rhain yw'r ffal coch a reis o'r Caribi gorau i'r ioe wedi wneud. Rhain yw'r unig ffal coch o'r Caribi wedi wneud. Yn ôl yr ogla, mae'n ddigon da I fita. Ond bwyd ydi o wedi'r cyfan. No, Trefor, ti mor ddoniol. Bella, allan o'n mynd i'r ffôn, mae'n argyfwng. Mamma mia, beth sy'n digwydd? Ti'n amser I egluro? Pa wasanaeth da chi isio? Gwasanaeth tan, please, a brysiwch. Rhaid ni fynd, boys. Mae bachgen yn sôn dan rhyw foiler. Tanne mawr, tanllid pwy yw e? O na, jams yw e. Mae'n rhy gil I Jupiter, bydd rhaid ni gario'r offer o fan hyn. Bydd dwi'n ofni. Bryswch ddanion. Mae ngos i'n sownd allai ddim do mas. Paid cynhyrfu, gewn ni ti mas o fyna mewn wincad. Swyddog Sam, swyddog Morris, defnyddiwch yr offer torri metel I ryddhau coes y bechgen. Iawn, sir. Sa'n ôl, Sara fach. O. Mae pinne bach yn rodi yn Sam. Bron a gorffen jams. Ti di neud e? Da iawn. Chi wedi llwyddo unwaith eto. Paratewch I fynd nôl. Dewch a jams gyda chi, swyddog Morris. Bydd hi'n well I nars fflad gael golwg arno fe. Iawn, sir. A paid mynd yn agos at domenni Sborion o hyn ymlaen. Maen nhw'n llawn o bethau peryglus. Wy'n gwybod ni nawr yn Sam. Bobl bech am lanast. Well I mi ffonio adran yr amgolchedd. Aros funud, mae'r union beth dyn ni angen. Sgwni fydde ti'n fodlon gwneud ffafr fech yn I Sam. Twel, mae o fel hyn. Ti di bod yn lwcus iawn, Jams. Dim byd difrifol. Dim ond crafiad neu ddau. Na fo, di gorffan. Be mae'n neud? Ond I di meddwl deitha chi. Ond rai chi addo peid o deud dim wrth Mandy. O. Be sy'n digwydd? Helo, Sam! O, mae'r balloons yn birds! Helo! Helo, Penny! O, dwi'n licio'r baneri! Elvis! Sbiwch, Dad! Helo! Mam, mae'r Carnifal ma! Ydy, Mandy. Ellai ti golli'r Carnifal yn Jamaica, ond mae Dad a fi wedi dod â'r Carnifal I Pontypandy. Wel, gan fod pob un wedi cyrraedd, bydde di Carnifal Pontypandy ddechrau. 1, 2, 3, ynde? A be da ni'n aros o gadewch yn ei ddathlu? Edrychwch o fe'n dod, Sam Tân, achos helpu pawb i'w nod. Sam Tân, does neb tebyg I ti. Arwr ein pentre bach ni.